borok rokno tai tini jara phai manjak phaijak joto regional committee tai regional area ni borok rokno obona ni kok kesarmung jung joto pal khai demand khai ka hangkai jung je nangmani jung mannai jungno bui tini tangai heleng sasake na jungno bui heleng sasake namani karon hangkai jung thansang mai ani bagai onno rajyo rogo thangkangkai tai kubun state rogo thangkangkai jung khabai ma phayu borok jepro demand khai thansakai demand khayu borok party no torjagya kesa kupur kosong ni hinya borok neoro demand bo soguyo borok neoro dabi dawa bo manu Cinioro hangkai ekjon neta dabi khaikangkai tai kaisa neta thangi abono kasonai kaisa kok kahum sakangkai tai kaisa bono sejawi sanai Puilano hambai mario media friends rokno tinini o joining program pai joining khaipeka 54 families ni 208 voters borokno chung Tipramo thani ngai tipra sani joba khaitani bo borokno khabai khubai namsoko borok jekono party ni phaitung ideology kotorba puila nahar mungse kotorba borok a nahar mungno khap furjagi phaimani bagai belaike hambai mari borokno paiflaya hambai tamni hingkai future generation ni bagai kok sanai bo party tongsingke tipramo tha party kaisano tongsiu ase kabangma chaya khajagi tongo chaya sajagi tongo kebo kok thaijabo saimea jeng saporgai jengno chaya sao pia jeng chini satai jeng sawi thanai chini choba jeng khai thanai tamni hingkai tini jeng chupung khangkai tini jeng power tongo hunai jeng tini government tongo hunai jeng khorangti sayangai thangkai chini future generation chini tiprasa chini uporotai bisas khayanai ambagino borokno jeng Cini o coba logere phima bagai belai ke hambai Sartai kaisa baksa lukurok manthai soktaino man ya ngan kirijagai phanyan musung khano pheme angai tongnai rokno tamo saklam tongnai borokno ang kaisa simple kok sanai nini manthai nungnawi paidi pia nini thinang boro soginai abon asigei nung party no select khai tamni hingkai nono tini tok ma sabai nono phalnai rabar cara phangsa bai nono phalnai nini future ni bosani bobishot nang rabar cara phangsa bai phalmani klayo tok sa ma sabai phalmani klayo ambagai borok ni thani norok ni thrute ani koimu norok nijeni dofa nijeni bosabuti ni future no rabar cara bai tok sa ma sabai ta phaldi abo nin manthai nang manai no abo nini ain nini manthai ta mon norok abo se sina thangdi